Lalaki din! Inakpay man ijaayan ni Kumarik Mindalakay. Ha? Ne, taapay man eh. Anyaman ang timapan mo aramidin ni Jai. Kwartana. Umutang. Wala kay. Awan nga min pagbayad ko itilinding ko intong bigat. Kanayra na maglaang awanan abasto tayo. Ala, katuna. No da may ipautang na kan ka. Siya akong timang bayad no maalak ti sweldo ki Jai Sai. Wala kay. Alamot tan amare. Pangaasim ko matapautangan na pailaang. Ha? Uray sa nga ribo laang. Awan nga min pagabastumi ita. Saan pa yan nakasweldo nila kay ko? Ay na, pasensya ka kuman mare. Uray kayat ka apautangan ngam naranaamot nga rod nga awan. Anya? Amumatan, no adda kwarta kat may salaang asao. Ikat ko, ngam awan at talaga ti kwarta kita. Nausarmikin nila kay ko anapan nagpa-check up idi na minsan. Aha! Nagadukit arason mo na ya. Di mo pala ibaga nga imot mo dayta. Nagadupay lang nga ibagbagam. Anya? Di ta ka manlangan. Awan pa'y sirsirbim ako mare. Salbag ka. No si kay di ada masapul na pautangan ka. Ngam ita, sa usa-ula ang ti subad mau. Ay niya lakit din. Awanan, gapula ang tasaan ko ang pinautangan. Ginura na kung dadya abebang. Kita niya nga ron no ginura na ka. Tinapatag, kitpod na timbagam nga awan kwartam. Sa bagay matkit di ah. Awan na talaga ti babay na dadya babae. Awan pa'y tinasaya, tapan nakisarita na, itipada na tao. Daytang hinakay. Gapula ang tasaan ko ang pinautangan. Kas jay mutan timbagbaga na kanya. Mayamon. Sigurado ang mapanak manen ichismis di ta kaaruba. Ibaga naman nen anaimot na. Padaksen nak manen. Uray pa'y. Amo mo dagiti karuba, no niya ti ugali na. At damot tin kadakwada, no patsinda, ti bagbaga na. Ay, niya laki day. Awan na talaga di Aminda. Imot namin nga imot. Salbag a babae. Ne, apayan ba kay? Agong ungot ka manan? Kasanumat nga men. Di pa'y agpautang mati salbag a babae. Anya? No iso ti adda masapul na. Pautangak mati di. Ngam itatasyak mati umutang. Puro sao-sao ti isubad na. Katsan mat nga iso ti masapul ko. Tiyawanan bay na babae. Katamangan mo't ano awan na talaga ti kwartada. Si kamoy. Anya nga awan. Di ko namkit day napaklan nga imot. Anya? Addan tulat taal daw na mat ah. Saan lang amay-may sa ti aldaw ko nakmanahan. Anya laki din. Ay, una yan ay ati kastoy. Manungutan a doktor tinapanantan akay. Ngam awan latamot. Kita niya nga ron pa kay. Anos latta ka day. Saan tarong ba nga mapukawan ni tinamnama? Amadaan tayo dyan ha. Saan pa'y siguro nga ita? Adun a doktor tinapnapananta. Kan manumot din agat at tinagasgastos ta. Gapo iti ag-agas at tinutumarta. Ngam aging gaita, awan matlatta. Addan tulat ta ka di ba kay? Dagiti ko kumarek. Addan ti anak da adwa. Talo. Adda pa yan tinaganak iti kambal. Ngam siya, daytoy. Awan latta. Anya nga raw. Kas itin ako na. Saan ta mapukawan iti namnama? Ang mga nusaan pa'y nga ita, ti para kadata. Baka? Kasta talaga mare. Adda matla kasinsin ko akasta iya syudad. 7 years da nagasawa sakbay da na dan iti anak. Ha? Kasta ka di, mare? Ul mare. Isasi ka. Saan ka mapukawan iti namnama madan iti anak. Be hopeful kung nada nga roon. Ay, manumot din atawan mi kas agasawa kinilakay ko.
Ado matan dagitinap na panan mi doktor. Adon nga agas di inin-inom mi. Ngumawan lakta. Mare, it takes time. Ika nga. Sa bagay matkit di Isasan ka mapukpukawan iti namnama. At dandulat na. No saan pa nga ita? Kat intunto. Makapahilak. Kasano nga min amaadan ni Minda iti anak kat baog nga raw. Si kakit di man. Ken imot na pa'y amin nga imot. Aniya? Ay sinagit di mat. Pagkulamit ang baog ni Minda. Amok abaog day jay. No saan abaog? Idi pa'y lakuma. Anaaddaandan iti anak nga agasawa. Aniya? Yung kitaam. Aging ga ita katawampay anak da. Mano na doktor tinapnapananda. Ken mano matan agatad tinagasgastos da. Ngamawan lata. Sana ya? Sika talaga. Nagtured ka mang bagbagay ti kasta. Anyat pagbut ngak ngay. Katpud no matibag bagak saan aya. Anyalakit din. Ay, diya mo ken ka bebang. Daytay baga madaytang. Sapay lang kuma, tasyaklain tinangibagaam. Sapay lang kuma, tasaan mo nga ibagbagay di sa bali. Ah? Ang mga numay dalong kinimindaray ta, narigatan. Oh, si kamot gayam mare. Nagsapa ka mo nga may diti balay. Ah? Ay, wad mare. Imayak tawan maaramid ko ijabalay me. Kastaya. Ay, wad gaya mare. Adaman umay ko imaritiskan ka. Ha? Anya ngay mananday ta mare. Dajay man abao. Anya? Ay, asino man daytan? Una yung tabaog ako nam. Asino pa'y kumatibaog dito'y ayan tayo ngay, no saan animinda. Awan sirbi na anak asawa, tabaog maagayam. Ay, sika talaga mare. Ammom, dagiti kasjay abanag, saan arumbeng nga uyawon kan kat katawaan, saan aya? Basta, katawa akan uyawag tanagalas mga minti ugali na. Anya? Pagkunaamot mare? Nakunakday taga putan na pagklanti kinaimot na. Iso ahusto laeng asan amadaan iti anak. Taimot mga main. Anyalakit din. No apay mo't kami nakasjay ti ibagbaga na day ti babae. Ay, unang syaklain tinangipagaan na iti dayta. Imbaga na malagayam keng ka. Katuan mare, big-bigat pa nga imay inji balay. Oo na yan. Imbaglakit din ata nalapdak ti bagay kat saan ko anatong pa iti nagsinumbanger. Ay, di mo pa'y lalinip pa kiti kastauna eh. Parang iso ti pagnakman na. Ay, adan to mare. Maminsan pa yung umay jibalay akas naman ng ti umay na ibagbaga. Talaga nga ikakon ti pagnakman na. Unman mare. Kunanan sa nung nasaya at ang mapanakat katawaan dagiti tao asa na makaanak. Isupay Talaga nga awan panunot na. Iawanan ba in a babae? Apay akas ta ti ibagbaganay tiliklik udak. Amo matanda siya babae mare. Tiladang uyawen ken kat katawaan na. Salbag abebang. Saan ang nakakatkatawat isaan ang maaddaan iti anak? Di na pa'y lapagyamanan, taado ti anak na, nga uray agduduma alalaki ti amada. Ha? Katuan man, ti lima nga anak na, kat limamot ti amada, pasig nga inauna. Ay, tangaron, ti saan na panunutan? Naglay nga sumao. Ngam saan nakitaan ti bukod nga pagi. Ay, makapasair matan itirik na daya babae. Bayamon. Ay saan? Saan arumbang abaybay-an lang dagiti kaskan kwa na? Ikan man iti pagnakman na. Ay, wala mare.
Husto kamat kititi day ta nga imbaga. Tapno saan na marwam, kan tapno saan nang aramidan iti sa bali. Ay na, talaga nga apoy tigurak iti dayjay a babae. Ha? Asino man laydan ba kay? Dayjay man abebang, agasa man, gapula ang tasaan ko a pinautangan idi na minsan, nga umay umut-utang, nagaalas metten tinapan na imbagbaga kadagiti ka aruba. Anya? Ay na, makapangariyat a talaga. Anya ya timbaga na, iti karuba. Baugak kano, sa anak kano ang makaanak. Sana pa'y katawaan. Ha? Una yun, abebang. Saan nga amin abanag kat inaangaw? Ay, tiyawanan pa na babae. Ikak man itileksyon na ya babae. Ha? Saan asyak ti pag-aramidan na iti kasyay? Tasaan na nga mo ti ugalik no siyak ti makaungot ko naktumal. Panyalakit din. Ay, wala ako, Mare. Kasta talaga. Nasaya at matanda ka dito'y bebang. Ha? Damang ko akas taunay ti pananguyaw mo kanya. Pudno ka di. Anya? Tapno'y bagakan ka anya. Saan ang nakakatkatawa ang marigata na kamadaan iti anak? Agyaman kakit di taadda lima nga anak mo nga uray pasigmet nga inauna. Agduduma ti amada. Mare. Lay. Anday ko. Maritarupam, salbag ka. Awanan ka itibain. Sakbay mo akat katawaan ti padam a tao. Agsarming ka pa'y nga umuna. Katawaan na, gaputa sa anak a makaanak. Ngam di ka makita day tabagem, apasig nga inauna ti anak mo. Ay, Mare. Pangasim kumamot hustong nakababain ka dagiti tattao. Anya? Mabain ka ama-amuan dagiti tattao alima ti anak mo iti lima alalaki? Salbag ka. Di ka kat agyaman taadda ni Cardo ang nailawan kan ka. Anya? Nakalalain kang aguyaw. Ngam di ka makita day tabagin. Anya lakit din. Sana rumba ngagsakit tinakam mo itinaibaga ni Mindagan ka. Gaputapod numay. Lakay. Hapay nga minamasapol nga aguyaw ka. Saan mo't ang nakakatkatawa di sitwasyon ni Minda, amarigatan, amadaan, iti anak. Dahil ang aming tirigat na kahit naglaing ka nga aguyaw. Ngam di ka mat makita dahi tabukod mo abagi. Anya lakit din aya. Ala, ustong lakay. Ne, hapay, di mo kaya tatanggan, di bagbagak, tamapaisuan ka? Saan mo takas na? Amom, saan damot nga ibagbaga day taken ka, no saan ngamin agapo iti ukalim. Naglaing ka nga aguyaw, kan agkatawa iti sitwasyon ti daduma. Ngam day tabukod mo abagi, di ka makita. Anya nga ita, imparo padalakit nga rodken ka. Nalapdan at talaga ti pungtot ko iti nakita kay Tersena. Pinagsasawa ko nga. Ha? Sa itakas lam akong konsensya akmat laang gapo iti inaramid ko. Una yun. Ay na Mare, husto laang dayjay nga inaramid mo. Ha? Husto laang tapno makaamiris mo't basit. Agamiris Amu tayo mo't ngamin ti ugali na. Ure amu na abiddot na, ikalin tagan na lata. Saan ko kumaama ibaga dayjay kankwana? Ngam darasudos mo ngamin ngagsasao. Di na pa'y panunutin nga umuna, sakbay nga isawang na. Adda aya ngamin ti panunot na dayjay. Iso husto laang dayjay nga inaramid mo. Tapag nakman naman, saan anasaya at dayjay pa nagsasauna? Kasta kami, ay na, nagsayat ngayon no yung baga ni Mari Minda day taken ko ana.
Wan mare, imbaga na kano di na minsan ang nagranada di tersena ni Nana Puring. Kasta? Ay na. Sapay ado ti tao jay, na ibabain Ay, gusto lang day tang imbaga ni Minda ken kuana. Awan nga minti makaitured. Amang ibaga day takay. Wan nga rod mare, napunwan mo't ani Mare Minda. Iso na ibaga na daytakan kwa na. Kaduan di tao. Imbaga na alima ti anak na idagdudumang ama. Oo na yan. Nakasarak lang aro di tinangibagay ti daytaken kuana. Wan mare, bareng ano pag subli-sublian na iti panunot na saan ang nasaya at akat katawaan dagiti marigatan na madaan iti anak. No, apay mat nga minakasya ni Bebang. Dilatang agulimat. Anya nga ita, imbutaktak dalang arod ti bangsit na. Anya laki din. Jak maten maranranaan ni Bebang iji tersena. Kan saan kumaten ang masabsabat dito'y kalsada. Idi pa'y na minsan apad padaanak ngam awan latamat. Ha? Taapay mare? Aday bakam ken kuana? Awan matkit di mare. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangibabain ko kan kuana. Ay nga mare. No adaman bilang tirumbang agkid daw iti pamakawan. Ni Bebang san asika. Ha? Isuti mo na nagbasol ken ka. Gusto lang day tiyay nga naramit mo ken kuana. Sika lang tinakaiturad anang ibaga iti bangsit nga iduldulin na. Saan ko kumamot nga ibaga day jekan kuana. Ngam nasair at talaga tirik na. Gapo iti ibagbagana. Sapay katkatawaan na. Baugak ka no. Isuan na ibagak mo't alimat ti anak na. Iti agdo mga ama. Day ito mga minababae. Darasudos to mga mitiniwa na. Imbes asaan ama ibaga ti saan arumbang. Anya ngay ita. Gusto lang, mare. Pag nakman na jay, tapno mabaliwan ti kinadarasudos na. Nay, itaman pa'y asaan ka narumrumwar, Bebang. Kasla nadlaw ko asaan ka matan narumrumwar dito'y balay. Agmalmalam ka matan nga adda dito'y unag ti balay nga agkulkulom. Kwa? Apay, mababain kan kadagiti tao, nang runa kiniminda kinat katawaam. Ha? Adday ta. Sapay la kumata agnakam kamatan. Pag nakmam ti imbaga ni mindaken ka. Wan lakay. Nakababain man. Ngam, naamiris ko dagiti basol ko kan kwa na. Nasayat mo't kidi ano kasta. Iso nga inton sumaruno. Saan mo nga aramidan dayta iti sabali a tao. Tasi kati ad-addaan nakababain. Katawaam dagiti marigatan ama addaan iti anak. Ngam di ka makita dayta bukod mo abagi. Ha? Agnakam kan ay nyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Anya ti ko namlakay. Kaya't mo mati lumaban akas kapitan inton eleksyon. Ewan na bakit? Ay, natibanan ko na. Nakadinam na baka mangamat. Anya ti amok ngay sa anak mo't amamat to. Si Kamay. Jay opinion mo. Isulaing mo't tinamagan. No mga bakak nga ta, wano saan. No may papan iti kwarta, awan panangabak mo, ta saan tayo mo't anabaktang. Ngam adumot ti kakabagyan tayo dito lugar tayo. Bareng ano iso da tinamnamam tapno mga baka.
Alaga raw, taag pailakman iti kandidatura. Ibagampay iti anak mo ang maestra no anya mo ti makunana. Ay wen. Wen nga paiso, ibagakman kini Aida, no anya ba ti makunana. Anya kay ti makunam iti decision ka, anak ka. Mayat magday ta na panunot yu tatang. Ang mga numaabak kayo laang. Kano nagpipigsa dagiti kalaban niyo. Ay kit padasek lang tamad Anya ti among, lumapagasata na wen. Anya laki tay. Katala tatang. Padasan niyo nga ron. Ngam saan kayo amang namnama ang mga abak kayong. Narigat ti mang namnama. Rumbang laang nga amo yung awatan ti pan nakaabak yun, no kas pangarigan. Ay wen. Basta suportaran da ka. Ay kat syempre tatang kayo nga ron, disuportarang kayo. Agyaman ang anak ko. No kasta, lumaban niya ron a kapitan ni tatang mo, Aida. Wen kanuri ka. Napilit mo't, di pagbigyan latat at noon makunkunana. Wan matkit di Ngam asidagsamat akabagyan niya ti may sa alumablaban a kapitan. Kun isupay ti agdama a kapitan ita. Well, amang numaabak ang dayjay, tado tinadismaya kan kuana. Natangig ka nung kan narigat nga asitgan. Sa bagay, day tangag pa iso ti ibagbagat ti kaadwan. Iso asaan siguro na mangabak ita nga eleksyon ti agdama a kapitan tayo. Ay katbarong ang dagasat ni tatang mo. Imbag ni tatang mo tanaasitag karagiti mannalon. Wen taman nalon kit nga rod ni tatang ko. Kumandidato akas kapitan, Diego Barok. Anya? Ti ko na ayo tata, lumabang kayo kapitan. Pa yan nakiktot ka ngay. Kasano ka nagbak ng dagiti kalaban niyo? Kabaylan dagi waras iti kwarta ka dagiti butantais. Kada kayo kay. Ang mga no king nila, iti kabaylan nyo ngay waras. Nilagi ning ngay. Agpapanpay. Kwarta na amin na kwarta. Tadadalos mo ti intensyon ko ngagsirbe. Sa bagay may kidi at tata. Tay tati kapagan. Isu at tulugan da ko ba? Tulugan da iti panagkakampanya. Ay awang problema. Dayta. Agkakaro ba tayo may? Agyaman akman ano kasta, Diego Barok. Pare ka nun. Daimbag na nasabat ka. Oh, kumpadre, kumusta? Kastoy, busy ka na yun nga kapkapanya. Ganaw, lumablaban ka magayam a kapitan. Wen, padasik mamad kumpadre. Barang no ang tagasat na. Unmat a kumpadre, saan mo't adakas? Ay, pare ka nun. Namnama at tutibutos mo. Wen, Ay, siyempre ba't a kumpadre? Iso nga agpainom ka nga raw ding. ay ipasensya ka pala ita pa rin. Tatalaga abisya. Iso apas pala ang tiara. Kasta ka di kumpadre. Alang nga ron ata agawid na kaun. Hala kumpadre. Ay kahit pasensyaan na ko na. No saan ka mapagbigyan itikid daw mo. Basta saan mo aliplipatan tinagan ko kumpadre. Anyamot ni kumpadre Marcelo akong di taray a kapitan. Gam nagimo, Mike. Anya laki din. Day, apay lakay. Kung di taray a kapitan, ngam awan sa mo budget na. Kanya tinamdamaon kay. Kamanalon lang mo dyan kumpadreng.
Namnabaag to tibutos mo kung kunana. Nung di pa agpainom. Apay, masapul nga agpainaw sa amon to ibutaws. Pege, siyempre mo't abakay. Ti kayat ko nga ibutaws. Yan nalaka ama asit gan. Yasan ana ibot. Anya laki din. Ay, oo na yan. Basta tinapatag, kabailan na laki diti agsirbay. Uray saan nga agpainaw. Oo, awan na. Maabak, ano kasta? Uray ko man na ipapatpat na pagpalingkay. Ulos mag. Kasino nga raw, ti kaya mo nga ibutaws. Ay ke, uray ka. No asino ti makitak aggalante kadakwada amin a kandidato. Ay, sus, awan mon ka na. Itangal dawon ti butos, tatang. Ay, baka pa nervyos magayam. Relax kayo lang, tatang. Sana bali, tadakmot ijay pagadalan amang bantay iti butos yo. Bala. Isi kalagarutin ti baka mo anak ka. Wan, tatang. Good luck para kada kayo. Di ka kumaagliday akas talakay. Kastala at talaga tibiyag. Ay, nabanay. Ay, nagtupay. Ay, nagkasaang matandalin baka. Siya mati kababasitan ti butos. Katanya ngay nga ron. Di mo mo't mapilit ti tao nga ibutos da ka. No di da ka kayan. Uray nagiti kakabagyan. Di daksapay ba't imbutos? Saan mo ang mapabasol ida no saan da ka nga ibutos? Ay, awan pa'y serbida ba't? Nakadua kakabagyan. Di da ba imbutos? Ay katbaybay amon ah. Anya ngay nga ron. Awatem asipupuso ti panakaabak mo. Ay, kaya't kau ti agbartag baka. Ay adal na ka man. Ay, magbigyan na ko naktuma baka. Gaputa nagsakit, tinagam ka. Payasak nga, iti kabasitan ti butos. Nabaratag kayong tatang. Gusto ko man, hindi kayo nagtagay, oh. Nasakit, tinagam ka. Diego, kaslalayak maawat, asyak ti kabasitan iti butos. Ay, una yan. Saan nyo nga ibaga? Sinaor ka kayaw. Ay, saan mo siguro? Pahingarod ako na yung asan nyo ama. Awat. Kasano? Kat para man manulag ti butos ko. Kat nagadutik kakabagyak. Ay, kasta ka day. Tata. Uy, day tala unay ti pagsaksakitan tinagam ko. Awan sirbe dagiti kakabagyak. Tadidak man la maibutos may. Ay, kawang maramidan tayo. Atatak. Yung laki. Anya kayo matang tatang. Imbaga kada kayo idin. Ano maabak kayo? Rumbang laang nga awatan niyo. Anya nga itar aramidan niyo ita. Agbarbartag kayo matan abinigat. Sa kumkumpormiti istoryayo. Kababaen, no dumanon kadagiti kakabagyan tayo. Aho! Awan! Di sirbe na kita akakabagyan. Saan nyo ang mapilit ida, tatang? Siguro, saan da nga agbilip iti kabailan nyo? Iso asaan da kayo nga imbutos? Agpapanpayawan adal ko. Gapo, tawan na gato ang nagadala. Kasta ka na. May sa siguro day takit kitaan dagiti butantes, tatang. Isugawan sirbe na kiti kakabagyan tayo. Ay na, saan yun asangkay bagati kasta, tatang? Nakababain kunakmanan. Mala. Sumardig ako nagsasao. Kablumaban at manay. Iton sumarunong nga eleksyon. Ay na, huston, tatang. Awan namnamayo ang mga bak. Nakita yung mga taman manulaang tibutos yo. Ay saan? Saan na mabalain?
Abangan, no saan ko lang gagasat ti mga bakita. Iso apadasek tumanan, ti lumaban. Makitam, di husto ti kinunak anaabak ni kumpare Marcelo. Huwin nga raw. Isukano ti kabasita di ti butos. Kitno damag ko ababalawin na dagiti kakabagyan na. Ay madimat ati kas jay. Rumbang laeng ngawatan na ti panakaabak na. Nagturid mo kami na lumaban nga awan budget na. Saan mga amin ako mandidato ken mga bag kwarta ti pinaggaraw da. Wambo na laki di ti kabailan ti may sa kandidato. Ay kasigurado ang mga bag. Sa bagay magindi Gamnoawan lang aro ng kwartam. Kinawang pa'y nagadalam. Ay di ka naging tuturida nga lumaban. Takat katawaan da ka lang. Kumandidato akmanin, anak ko. Amuyo ka di ti bagbagayo, tatang. Ay kita mo ka. Apay aya. Saan kayon alumaban? Na. Apay tayo parit mo nga. Imbes sa suportaran na. Saan ba? Gaputa uray anya ti aramidan yun. Saan kayon ang mga bag? Nagkunaman ka. Kat lumayat ti serbisyo ti napili a kapitan, tatang. Saan yun alabanan? Kabalak ba nagsirbe? Diyan ti panagkit-kitam kanyak aya. Habay, napaadal kayo aya, doawan kabalak. Ay, baka mo kayo manlangan. Awan dengdenggan nyo. Kababain kayo no lumaban kayo. Na. Saan ka nga nakitikas na kayo magpagamay? Uray ay yati magpagam. Kumandidato at tumanin. Apay lumabang kayo manang, tata. Pati ka di siya, palitan na ba? Okay mo, sama, tata. Nagdamdama ka lang. Aguray ka ba, Diego? Adyaga tatibayat a diskarte. Tapno abaka ni Kapitan. Ay, awan, marigatan kayo, tata. Aglalo ka o mapunduyaw. Ay kabaguray ka. Adyaga taaya no agutan at. Saus, kasano numaabak kayo ngay. Niya pagbayad yun. Baka mo di ka. Adyan laki tayo. Nagturod kamutin alumaban man ang lakay. Kaya't ko nga raw ti agsirbi iti barangay tayaw. Ang mga nuti agdamamanan a kapitan ti mga bakita. Tadumot tinasaya at anaramidan na. Numaikanak lang iti gundaway. At tapak pa'y ti agdama a kapitan. Bumaryo ti agdesisyon lakay. Agiyaman at tayo manugot ka. Asimurot kayak dito'y balay. Kumpadre. Awan, andaman na pare. Agiyaman na ka. Na pinagbigyan na itan iti ko na nga agpainom ka. Awan pa rin ko, kumpadre. Basta sana kaliplipatan nga ibutos. Awan, kumpadre. Siguradong tributos ko keng ka. At dapat nawan-wan kita. Isu nga
Alam na tao. Dahil maglaga igatan mo, iti sidaan yaw, kini kumare. Ay, na. Nagsayatan nga, kumpadre. Ay ka, pagyabanak lao na ya. No problem, kumpadre. Ay, kasano nga ron, kumpadre. Nagpangada ako na. Tama nga no sa anak to na makaawig na po. Bantig ka. Alaga ron, kumpadre. Agyabanak, kinay. Aganat ka, itidalan mo. Di kalabaas siya di kumpadre. Apay nga inawat mo pa lang ngay tinted na. Ay, kahit kwarta na itanbakay ka. Ang bumalanga saan abang-abak. Kan saan mo tumalanga ibutos. Gaminawa mo pa ilaang mag. Nagibaga nga yadyak ibutos. Ibutos ko Nauray amok nga wanam naman amang abak. Kainig ka na ko nga raw diti pagpalingkik. Anya laki din. Ala, lutong gidi na tayong sangpit ko. Di kan sumarao. Kasla na unag ti pampanunutam lakay. Apay. Balating ito naglaang bagay. Apay mo. Itay lumabas ako matitay istor ni kakatasin. At nang ikaw ang pag-iistoryaan na itinabarta. Asinaw ti pag-iistoryaan da. Siya, katawaan da. Kapo iti ilalaban ko manin. At napay nga ta kanumang ibutos kanya. Ay, abangan kanunuuray siya. Kat di nakibutos. Anya? Apay kaya kasi di magmaga nagiti tao. Apay, di na ka di ibutos. Kat ibutos ka? Apay kit din asaan ngay? Nagbabawi ako na limbaban bakay. Babain ako. Ibagbagami ngami nasaan kan alumaban. Ngam ipilit mo mo. Anya laki din. Higak ba't amo, akat katawaan nak nagiti tao. Siya pa'y kitindi ang painitay. Iso adya ko nintuloy ti limbabas. Imatras ako. Ala, bay amon lakay. Saan mon apanunutan ti ibagbagada? Tinapatag, amom itan akat katawaan da ka. Apay ngay bakat. Talula ang tinibuara bilang ti butos ko. Kaya't nasawan, butos ko, butos mo. Ken butos lang ti anak ta. Day talag nagiti talo a butos ko. Kumabalin nga ta, lakay. Ken apay apagparikot ang pailaang daytan. Kunak man nun naawat mo nga saan da ka akayat dagiti tao. Takat katawaan da ka laang. Uwan. Agama. Nagkas ang matin ti talula nga butos ko. Ay pangaasim lakay husto daytan. Lipat mo. Ken saan tan apagsaritaan. Karkaro laang agsakit tinakam mo dita. Apay ngay kumpadre. Kunam nga ibutos na. Gam talula ang matirimuara bilang ti butos ko. Anya? Talulang. Ay ke, sigurado butos ko ti maisay day kumpadre. Anya? Ay sigurado ka kadidita nga ipagpagam kumpadre. Inawat ko tay pagpalingki nga inted mo. Iso amatek nga imbutos ka. Nujak ko mainawat saan ka nga imbutos? Ang laki di mo ting. Nukas ta, butos mo ti maysa.
butos ko matibay sa. Sino nga'y kadadalin kan ay dati sana nagibutos kanya? Dayta, tijak amo, kumpadre. Ngam no siya, ipasigurado kang ka nga imbutos ka. Sino kada kayo adwati sana nagibutos kanya? Talula ang tibutos ko. Katimpasigurado ni kumpadre ka na. Asya, timbutos na. Ay natatang, pangaasi yung man tag-move on kayon. Ah. Uray pa'y mano nagbalin nga upat ti butos yo. Saan kayo matlaang anangabak? Apay abiro kampay laang no asino dagiti nangibutos kan kaya. Kasano? Kikaslasaan na ka napatag ka na kayo. Nasakit nga awatan. Nga anak ko kanasawa. Kadi na kayat nga ibutos. Saan aday ta butos-butos ti pakakitaan ti panagayat tatang? Tinapatag, adda kami iti abayo, mangabak ken maabak kayo. Ipatpatag na ka, uray anya pa'y ti mapaspasamak tatang, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Apay, asino tinangibaga nga agipalkat da iti tarpulin da iti akulasa kung dagiti line up na dito'y sangwanan ti tersena? Ay na, apay nga agot ka. Intulok mo nga ure agipalkat day di tarpulin dagiti kandidato dito rubayan ta. So adi ka nga ron agungat-ungat Wan, imanugotak. Ngamjak imbaga nga agraman da kulasa kung dagiti kakadwana. Anya? Ay na, ingkaitkatan na kita tarpulin. Tarpulin laang dagiti kursunadak a kandidato ti may palkat ditoy. Ay na, agipalkat dagiti kahit dati agipalkat di mo idalapdan. Kantaplawan mo lang ating makunkunada kang ka. Ay na, basta, noanya timbagak, iso ti masurot. Anya? Aywan, sis Laila. Mapan kami man agipalkat iti tarpulin mi. Kadwak dagito'y line up ko. Kastaya. Wan, sister. Kat di na kami liplipatan inton umay nga eleksyon ha. Shock number 5. Number 7 ni Edgar. Kan number 10 mat ni Shane. Ay na Marjay. Anya tinapampanunot mo? Tanapan ka ki din nagisubmitter iti kandidas eh. Nagturod ka man niya. Ha? Sister Laila. Ay na, ibagbagakon ken ka Marjay. Narigat ti mangnamnama iti awan. Iso atap no di ka masakitan. Ika ki di i-withdraw ti kandidas eh. Narigat ti mapaay, ibagbagakon. Nalpasan, sister. Kan talaga akayat ko ti agserbi dito ili tayo. Iso nga impapatik ti nag-file. Sana bali sister. Ibutos dakdag iti mangayat kanya. Kan maawatak madagiti saan amang suporta kanya. Gaputa adda ti right tayo amang pili iti kayat tayo a kandidato. Ay na, awamon Marjay. Nangatunay ti arapaap mo. Basta, di mo namnaman ang mga baka. Tama nga numaymay sa laang ti mangibutos ken ka. Ay, nalabas mo dadya babae. Dilay bagbaga na mo tingin ka. Ay na, kaarubak da dya mismo. Talaga akas dya ti ugali na da dya. Kasta ka day. Ay wun, iso ano arsagid ka. Ay awan talaga amasakitan ka. Kan maupay ka kadagiti pa nagsasauna. Ngam gaputa sanaya kon kan kwa na. Ay na, dya kon ingkan ka no. Isu mo laga man nakarelax kayo day sumanawa. Ay na wun, talaga akas dya na dayta.
Isungarod nga ado ti kaapa na dito'y lugar tayo. Malabaya mo. Sana balay, taamomon ti ugali na. Wan, talaga asa anak nga apektado kadagiting bagbagana. Ni, adda tayo magaya man dito'y tersena. Mana, mangirwar ka kiti iti tarpulin tayo. Tainayon ta kadagiti nakapalkan. Ang mga nuad adda karurog na ka. Nasaan? Di na basta-basta maikat no naipalkat dagiti tarpulin tayo. Mariid na. Di yu ibut-butos deja amarji Ne, apayan Mare. Rumbang asuportaran tayo, gaputa kalugaran tayo kat ngaron. Kan maysa, mayat dagiti plano na para iti lugar tayo. Baring dumanon mo't dito dagiti proyekto, dagiti gobyerno. Ay na, awan latam mo kon mare. Sa una lang dagita. Kasla na asukaran dagiti sa una. Ngam ti talaga a plano na mangibol sa iti kwarta ti gobyerno. Ay na, di kagsasaw iti kasta Mare. Narigat ti kasta. Pudno ti bagbagak mare. Uray pupuutam. Agpapan Mare, amangan numadaksan kay ti tangar aramidam. Ay na, basta siya saan ko nga ibutos. Gaputaan mo nga isundo ti numero 1 akurakot no agtugaw akas mayora dito'y ili tayo. Ala, di mo unay Mare. Ikaamulatan na itangiwat mo. Ta mga numadaksan ka kung naktumat. Ay, saan ka mabutang mare? Nasaysayatan ti kastoy. Ibagak ti pudno kadagiti kakailyan tayo. Tapno di da maawis kadagiti adu akarina. Ne, nagturag mo da dya ang marjo. Ta nagipalkat da iti tarpulin da dito isang wanan ti tersena. Kat, anya kumatidakas na. Ibagbagakkan kwa na mismo, ajak tupulos ibutos, gaputa saan ko akayat, nga isunto ti agtugaw kas mayura tayo. Gaputa amok nga ibulbol sanan tumalaang ti pundo, dagiti proyekto a maigaman na. Ay, daka mo kang galayla. Kawan, Henry! Inbagak amis mo day taken kwa na. Nangalala namot iti turad na, anang ipalkat iti tarpulin na. Sakit iso ti kalalawaan ti tarpulin na dito. Siya, tinangibaga nga agipalkat dalatan dita. Anya? Isakit mo day dya babae. Aguray ka man? Chilton anak! Ing ka man baklasan dya tarpulin day dya marjay? Ay na, di mo suruan ta anak mo iti linulo ko. Ay di naklapdan, Henry. Chilton! Rumwar ka na! Anya pa'y lang ti kukwam dita. Uray saan mon gayam abaklasan. Ing kalangan barsakan di tarpulin na. Kairaman mo muging na tapno maabutan. Tapno inton makita ng tao, mainsultaw iti kastaunay. Ha! Chilton! Ayan mo na ya! Dangdanggan na kaday! Ay na, talagang awan tinasayat nga sursurom dita anak mo. May baglaang tawan ni Shelton dito balay. Naman niya balay na apong na. Iso di na mangag dagiti paparamid mo kinkwana. Anya! Uray gayam dadya akulas. Agran kas counselor ti lugar tayo. Ay, Juan. Kan, ibutos mo to, Aha. Anyaga po nga ibutos ko dadya tao. Kat mo kasla awan direksyon ti biyag na. Juan? Oh, pag kunamat nga'y manang. Kano agkulkulas laang iti unag ti sapin na. Anya? Wen, Berto. Iso adi mo to'y butbutos dadya tao Agraman dadya amarji. Ha? Ay, katno kandidato kidado, Ay na, agpanunot ka man iti limpyo, Berto.
Sigurado, agbabawi kan to no ibutos mo ida ke mga bakda. Anya? Amom ka de. Intaray dayjay amarji ti kwarta ti kumpanya ang nagtrabahuan na. Kat isaw ti innegosyo na. Ay na, manang. Di ka agsasaw iti pamatakas kadag iti kandidato. Apay, napanagnagam aya. Ay na, Wilberto. Dakala pa managnagan dyan negosyo na. Pangalaan na kumangay mo, iti pang kapital na. What? Ne, talaga gaya masuportado kayo kadagita kandidato nga awan turong tibiyagda. Ha? Ni ka di Margie kan kulas ti ibagbagam? Asino pa'y kumangay? Kano tarpulin da mo dahi ta ig-iga, ma'am? Aywan, mapan mi man ipalkat inton madamdama. Ay na, ibagbagakon kada kayo. Deyo ibut-butos da kita. Nilangan tumas ti ibutos yaw saan a Nicolas. Anya? Wan! Gaputa sigurado ana sayato ti pagbalinan ti ili tayo no iso ti agtugaw kas mayor tayo. Ha? Wan ko nam! Mala, iyag mo kinin dagi tatarpulin tapagbalinak nga ap-ap ti lamisaan ko. Anya? Saan kumamat akasta alay na? Bayan na kami nga agpili iti kayat mi nga ibutos. Kan, saan kumamat akasta at ibagbagam kadagiti di mo kayat a kandidato? Anya? Katuan man. Ay na, talaga adiyo ammo ti masuruan. Agpada kayo ken ni Berto. Day tala agbirbirto lang kar aramidan na. Ay, kaslasi ka. Agid-id na ka lang nga talaga. Di kag pampanuno. What? Ay na, ni Matsor Tomas to'y lumabas. Mapanda siguro ang kampanya. Ay, kikuan siguro Abay, sakti damagam nga. Ay, hi, Sir Tomas! Your supporter is here! Ibutos kayong tao, yahoo! Unay leta pa ng payapay mo, bakit? As kala di ubing at damo na ti makakita iti aeroplano. Ay, anya kamatan, Henry. Awan laki amom nga aramidan mo, no di timang kontra kanya. Ay, Nagkatawa pa ilang. Ala, mangantaman kiti. Tainton malpas ta amangan. Baklasag amin atarpulen dagiti jak kayat a kandidato di tasango ti Tersena. anya laki dinayalayla. Bayampay tanaylawan ket ngarud nga impalkat dan. Jak ngarud ida kayat abutusan. Ay, uray Di namot kahit asawan, agaputa na ipalkat ti tarpulinda dito'y tersina ta, ket kapilitan abutusam ida. Ay na, basta lakay. Jak kayat a makita ti panagrup-rupa da. Ultimo ladawan da. Anya. Ay na, mapumpunuan ako ni Didaya Alayla. Ape ka ti Berto? Binaklas na amin na impalkat tayo at tarpuli ni Jetersena na. Ha? Napaidam la unay. Kasla kanumat isulan ti Tersena na. Ay na, bay amon Berto. Talaga lang aloyal siguro kadagiti kandidato na No awan lang di panunot ko, ipungot-pungot kon. Ay saan Berto? Di mo tutupan. Kaputa saan kayong agpada? Hindi kayo magka-level ako nada. Ay, sa bagay magkandi, Ang basta, saan nga glablabas, gaputa amang ano saan ka makapagtapel, kat ipakita kan kuwana, ti milyon nga stars. Talag murmuryot akanayon tar aramidam layla. Pasyunod ak ngarud amakangkang kadagiti ibagbaga dagiti daduma kandidato. Nonsense maamin na platapormada kuno. Ay, nakarkaro anan sense dagiti bagbagam. Anya? Kati sumay. Danggamat ngamin dagiti ibagbagada Karkaro da dya amarjay. Wapay mat ngamin a pinampanunot na tinagnayangay Kat no napintas si plano na para iti lugar tayo. Anya pa lang ti kontraang gingkuha na ngay. Apay nga isakit mo da dya amarjay.
Wano? Kurso na, Adam. Ay, kat no mabalin ko mga isukat kagan kwa na kay naramid kung bakit. Napintas ni Marjay. Nasing pa. Saan ama nakiapa? Kan posible ang mga bakas kansilor. Dakgal ton di sweldo na. Oh, saan ka ba? Ha? Anya? Kiti sumay. Hoy, Henry, di ka gar-arami, di tijak magustuhan. Puri si gamot ha. Di ka arami, di ti jak magustuhan. No di mo kaya't kay sukat kay ti sa balay. Anya? Nasayat mo, tanaranaan kasi kaababae anang nga tuunay ti purwana. Ha? Apay ka di akas tamot ang tibagbagam, Layla. At da relasyon nyo iti asawa kanya, iso akas taunay ti panangisakit na ka. Anya? Kini sumat! Ay napang-asim mo't Layla. Di na kami pagbalinan adakos. Nasingpot ti asawam. Kat di na maarami day ka. Kat no siyang mat. Ay na, adamot ati prinsipyo. Apay ko maatutupak ti adda asawa na. Ay na! Awan ti prinsipyo, nugatel ti may sa babae. Anya? Kati sumat! Sumaadaywang ti asawa ka, Marje. Lagi-lagi pa, nga ngay-ngayangay ka ita nga eleksyon. Apay, kayat mo kaday nga ibulgar ko ti kinarugit mo? Tapno may santulaang ti butos mo, Ay napang-asim ka di Layla. No di na kayat nga ibutos saan laeng. Gaputa karbangam dayta. Kandi ka mat agar aramid iti istorya Aha! No kayat mo ti makiasawa, saan at ti asawak ti gargaryam? Adama di ta ni Berto. Iso ti may bagay kan ka. Barang saanan nga bakla-bakla. Anya? Talagaan na dagsen unay tirik na nila ila kanya. Ha? Kaabay ka no? Kat no pinagsasawan na. Ipagarup na pa nga da ka no relasyon mikin nila kay na. Anya? Ay sus! Do di nakakayat nga ibutos saan ko maatila ibagbagan na. Ay, wan nga rod. Uray si ka, iraman na pa yun. Kaapay, anya ka ditimbagan na. Saan ko kano atutupan nila kay na? Ngamin, data ti agbagay. Barang saan kanton nga agbakla-bakla. Ay na! Talagang agburbura kidara kiti daya alayla. Ay, di ka unay Berto. Di mo tutupan. Oh, naumputa ti pasensya kiti daya babae. Iso nga agsagana inton masabat ko. Apa di ka makidupong, kadagiti ko kumarem. Awan ti planok ang makidupong kadagiti sa bali ti paniriganda iti panagbiag dalakay. Anya? Kati sumat! Apay ko maamakidupo nga kadakwada, kat kagurak idan. Lilipat ko idan ng aruba. Kaputa di na kayat nga ibutos, dagiti manok mo. Awan ti bibiyang ko kadakwada. Uray mapukaw ko ida amin agagayem ko. Basta saan dagiti kandidato. Palakan sa layla. Apay, apa kagapo iti politika. Apay, enton malpas ti botos. Amuda ka nga ta, dagiti binutusam. Makibingay ka ayak iti swildo da, tapno makiap-apa ka. Kati so much. Oray po utam, Layla. Kaapam amin na nakarubam. Ngam intol malpas di pa nagbubutos. Nga ka. Gaputa kaapam amin na nakarubam. Ngam di na kandom amon dagiti binutusam. Malaksit na. No sagay saam nga ipaam-ammo dahi tabagim. Siyak ni Layla, kat imbutos ka iti pa nagbubutos kung kunam to kadakwada. Ay na, nasumbatan matlangan ti kanayon ko ngay daw-dawan. Nga granada kumalay na. Apay ka din si kabakla. Bakla gayam, ha? Mato di baragan ka. Anay ko, Berto. Apay ka diya sinipat na. Bakla kun kunam kanya ka.
O, ano ko matigibiyang mo, ha? Anay ko, Berto, di na ibungot. Kaya yung bagam nga agbagay kami kini Margie, ha? Hoy! Tapno amom, babae diriknak, sa balila ang amin tinaikapat kanya. Pasensya kan, Berto. Bata mo tibok ko. Naong puti ti pasensya ken Kalayla. Gapo dati lang aramidam. Pinaspasensyaan ka. Ngam tila ibagbagam kanyak. Gapo ta sa bali ti kayat ko nga ibutos. Ngam itan ta naglablabas ka, ha? Ikan ka iti bagnagmam. Anay ko, nagsakit pa iti kong tarmo. Gusto na! Gusto na ita, di mo nangran ni Mari Layla. Tulungan na, Edna. Ay di kagpatanged na. Ang mga numairaman kay kinangato akong tarko. Ay na, di nakiraman Ay, di na kayo arunan. Ay pare, ingkakitaan ni Mari Layla. Agap apa dakin ni Berto. Anya? Wan pare, kinugtaran kan impungot na. Dandanidak pa inraman. Isopin manawa ko na. Ay na, bayamon mare. Tapno agnakem ti asawa. Nakaugat nga tan, adya baklakin ko na. Anya, ayos lang kan ka nga oray dangran ni Berto. Bayam mare, parang agnakem ti Layla. Tanay, nalabasan ti ugali na. Saanin ang mas spelling? Saan pa yun ang may drawing? Anya? Paano nga aldawan analpas ti eleksyon? Ang apay ngay. Didak matan pagan ano dagiti ko kumarik. Anya? Didak pa yan talyawan dagiti kandidato nga imbutos ko. Ada na sabat ko iti palengke. Saan mo na pumampansin? Kapungat na tanaaba. Ay na, dahitan ti bagbaking Kalayla. Di da kapagan ano dagiti ko kumarim gaputa inapamut ida amin ay. Anya? Kati suman. Abay, nalipata mon, dyan ang kugtarang keng ka ni Berto bakla. Ay na, di mo ipalagi pinre. Kasakit lang arudan tirik na. Kamutanida kung pagan ano. Uray kasanuti pa ng payapay ko kadakwada no lumabas da di tarubayan. Awan mo, Layla. You lost all your friends. Di da kan pagan ano nga uray kas taunay di panang payapay mo kadakwada. Amangan kit di no, hello kaaway kung kunadaking ka. Anya? Ay na, di ka nga minagbali naman nakiapa, bakit? Kaputa sigan dumot lang ti kakasin tun udi na. Agdawat kay ti pamakawan kadag iti nakaapam. Kaputa saan amabalin nga agnanayon akaapam amin akarubam nang dahil lang sa eleksyon. Bueno papagayam, gitan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, ang yalaki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.